Hai guys, kembali lagi di channel aku, Aurel Zafira. Hari ini aku mau review botol minum aku. Sebenarnya ada banyak sih, tapi yang ada di kulkas. Boleh kan Mama? Boleh ya, boleh ya. Ada 3. Ada botol kembar guys. Ya, salah pintu. Nah, jadi ini botol pertama. Jadi ya dibukanya gampang sih, tinggal diginiin. Nih. Ini jadi ada kayak, nah ini langsung muncul sedotan, terus kita tutup lagi. Terus di sini ada buat ngisi aja deh kalau nggak salah. Oke, botol kedua ini kayak tempat makan, dibukanya dari sini, sini sama sini. Kita buka, terus kita tutup lagi. Caranya ya gitu sama gini, dan gini sama gini. Botol terakhir juga sama, ini dibuka, ini buat minum, tutup lagi, ngerapet, buka, tutup dan tutup. Sekian review aku guys, bye bye, semoga bermanfaat. Bye.